Аммаҕа ММА булкаастаах охсуһуу искусствотыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Амма Арена Слобода Кубога спорт түһүлгэтигэр бэлэмнэнии бүгүҥҥү биэриигэ. Бу күннэргэ Аммаҕа булкаастаах охсуһуу искусствотыгар Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук Саха сирин бастыҥ спортсменнара Амма Арена Солобуода Кубога диэн спорт түһүлгэтигэр күөн көрсүөхтэрэ. Саҥа бырайыагы Амма нэһилиэгин дьаһалтата Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин ММА Федерацията көҕүлээн ыытыахтара. Аммаччыта ММА булкаастаах охсуһууга республика чемпиона, көҥүл тустууга спорт маастарыгар кандидат, волейболист Афанасий Старостин булкаастаах охсуһуунан 2019 сыллаахтан дьарыктанар. Оччолорго Афанасий Дьокуускай куоракка ММА кулуубугар Иван Охлопковка эрчиллэн саҕалаабыт. ММА-ттан сүрдээх туох диэххэ сүрдээх ыарахан спорт көрүҥэ буолла дии. Манна тугум барыта үлэлиир. Тустуу да өттүнэн, греплинг да өттүнэн, бокс да өттүнэн, ити туох барытынан этин тугун барыта оннук хайдыан наада. Күүстээх эмиэ бэлэмнэнии, күүстээх дьарык. Оннук эрэ буоллаххына бу спортка хайыаххын сөп. Ситиһилэниэххин. Олунньу үрбэт үт күнүгэр Аммаҕа аан бастакытын ММА булкаастаах охсуһуу искусствотыгар Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук, Саха сирин бастыҥ спортсменнара кыттыылаах Амма Арена Солобода Кубога диэн спорт улахан түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Тэрээһиммит сыала-соруга диэн билиин эр киһи санаатын күүһүрдээһин диэн уонна бу эдэр кэнчээри кэскилбитигэр уолаттарга эр санааны үөскэтии диэн сыаллаах-соруктаах оҥорон эрэбит. Онто бу туохтук наһаа маннык улахан тэрээһин буолуо дии санаабатахпыт. Онтука билигин бу Дальний Востоктааҕы улахан профессиональный турнир буолан эрэр. Онон үөрдэр. Билигин оттон бу Аммабыт дьонугар сэргэтигэр улахан спортивнай бырааһынньык тэрээһинин оҥорон эрэбит оттон астынабыт бэйэбит. Тэрээһини туохтааҕар да эр дьон күүтэллэр. Амма уолаттара субуотунньуктарга тахсан октагон туруоруутугар көмөлөһөллөр. Интэриэһиргээн баа улларта UFC диэн тэрээһин иһин биир ити работа баскыһынньа буолар, ону наар көрөбүн. Онон манна Аммаҕа буолар эмиэ наһаа үчүгэй. Оттон Аммаларга дьон баа уллаали. Бэйэм бырааппар олох Афанасийга уонна икки Амма уолугар. Субу курдук аммалар спорт улахан тэрээһинин үрдүк таһымҥа ыытарга үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьаллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.